Ya, saat ini kita berada di kota Yogyakarta. Lebih tepatnya lagi saat ini kita berada di lingkungan Floating Resto atau restoran apung yang ada di daerah Sleman, Bengkung. Nah, saat ini setelah makan siang, energi kita sudah full ini. Kemudian kita mencoba wahana air, sepeda kayu yang ada di tempat ini. Di sini kita bersama Bunda Dewo yang ada di sana, pojokan. Halo. Kemudian di sini ada Mas Juna. Juna, halo. Kemudian juga di sini ada Mas Jeca. Jeca. Iya. Dan di sini ada beberapa sepeda kayu dan juga ada speedboat yang ada di sini yang bisa digunakan oleh para pengunjung yang ada di sini. Mana Mas Jason ini? Mana Mas Jason ini? Kayak ketok Mas Jason ini. Kamu terus